Pathen in michonse ho asuhmang ding dan Bible in itobanga asei em? Isaiah 28 chang 21 na a, Pakai chu kipatdoh intin, hung lunghang intin, anatoh hetphah lou kidang tah ahin toh ding ahi. Atoh chai keiya, anatoh chu natoh danglam tah ahi. Hinkho jouse ama sem, chule ngailutna le phattheina chu ama a ahi. Pathen itobang ahi nahet nom le, Eden hon chu nungvet jin. Paradise nomtah ana semin, hiche paradise muna chu asemsa mihem ana koi ahi. Athilsemsa jouse chu aphai, ahoi e ana ti sohkei jin ahi. Hia chu itobang Pathen ahi nahet nom ahile, Eden hon chu nanungvet jiu ngai ahi. Chule Pathen asemsa mihemte hi kipah tah a um jing ding adei ahi. Asemsa mihemte khat meiya asuhmang jing ding hi Pathen hi kipah dinga nagel mong ham? Bible chun natoh danglam tah ati ahi bouvin ahi. Athanom naisai pon ahi. Songkua hinkho kana man lai chun mengcha kanei in. Mengcha kiti hin jucha ho amat tenga ithanom mama jiu ahi. Amat jou teng khun chomkhat khu kichepna a anei nom ji ahi. Mengchan hitobanga bol chu ken jong kahe in kathanoppi mama in. Hichu kaumnau muna hi jucha lang mama in. Khatvei le jucha chu ahin mat ding, hitia ahin bol ding chu kathanom a kangalal ahi. Khatvei hi bu kahon laitah in mengcha chun jucha khat ahin man tan ahi. Aman jin, ajamsah jin, aman jin, kihal tah in abol in ahi. Jucha chu ajona geiyin mei sunga ahung kichomlut tan ahi. Jucha meiya hung kichoplut jinga um ding dan chu nahet sohkei diu hin na. Nathuhlalpi diu katahsan in ahi. Chu meiya hung kichoplutna athuhlal chu ken jong kathuhlalpi mama ahi. Athuhnat kah chu chomcha khat bou ahin, ahinla tonsot, tonsot a athuh tobang dan kamupin kathuhlal mama jin, o, na mengchan asuhgenthei lai chun khoh kasa beh pon, ahinla meiya ahung genthei chu kathuh jou mama pon, kave jou pon ahi. Chutobanga chu Pathen asemsa mihemte khat tonsot in ahal jing dem,